Càit am faigh sinn a' dèanamh? Càit am bi sinn uile? Carson nach dèan sinn clàradh no film? Cumaidh sinn e agus èistidh sinn ris an uair sin. Aye, smuain math a th' agaibh gu dearbh, nì sinn sin. Cuiridh sinn an t-ainm Gealladh air. Ma tha sibh uile ag aontachadh. 20 bliadhna. Aye. Tha mi a' dol gu muir. Tha mi ag iarraidh a bhith nam sheòladair. Bu toil leam dol a Lunnainn. Chì mi ciamar a tha cùisean ann am baile mòr. Tha mi fortanach. Tha antaidh agam, is fuirichidh mi còmhla rithe. Tha mise rud beag iomagaineach, oir 's e ceum gu mòr a th' agamsa. Bidh mi ann an Glaschu an toiseach aig an oilthigh. Chan eil mi airson sìm mo bhrat-muir fhàgail idir, ach chan tig i leam. Bidh esan ag obair anns a' gharaids aig Seonaidh gum bi i aosta. Uill, bidh mise fhathast ag obair sa bhùth aig m' athair, a' cèilidh tron samhradh agus a' dol dhan disco a h-uile mìos. Bidh deagh dhol le mo charaidean. Bidh mise beartach. Geallaidh sinn a' coinneachadh ann an 20 bliadhna. Geallaidh. Uill, tha sinn an seo. 20 bliadhna sìos an rathad. Dè th' agaibh ri innse? Chan eil Alec an seo fhathast. Am bu chòir dhuinn feitheamh air a shon? Mionaid no dhà eile co-dhiù. Tha e fadalach, siuthadaibh. Cha bhi e fada air falbh. Thachair rud mìorbhaileach dhòmhsa. Thàinig sgioba don sgìre airson film a dhèanamh. Chaidh mi gu dannsa agus choinnich mi ri Tyler Martin, actair ainmeil bho Hollywood. Phòs sinn às dèidh greis agus a-nis tha sinn a' fuireach ann an LA. Chaidh mise a Ghlaschu, thòisich mi an teagasg ann an Afraga, ach bha e a' gunnsinn sin agus bha cianalas orm. Thàinig mi air ais dhachaigh an uair sin, tha dà bhalach agus trì nigheanan agam. Chaidh mi a Lunnainn, ach cha robh tòrr Gàidhlig ann idir. Ged a tha mi ag ionnsachadh a-rithist, tha mi beagan slaodach. Chan eil sgeul air Alec, a chàirdean. An cuala duine naidheachd mu dheidhinn tro na bliadhnaichean? Cha chuala. 'S dòcha gu bheil e ann an àite blàth agus cha bhi e a' smaoineachadh oirnn a-nis. Chan eil mise ag aontachadh leat, a Raonaid, seall air Katie. Tè a bh' aice timcheall an t-saoghail cia mheud turas. Thàinig thusa. Aye, bha dùil agam ris ceart gu leòr. Bidh e a' smaointinn oirnn. Tha sin cinnteach, ged a bha mi fhìn ann an iomadh àite fo fad mo bheatha, chan fhaca mi sgeul air riamh. Aye, bha dùil agam ris ceart gu leòr. Bidh e a' smaointinn oirnn, tha sin cinnteach. Cut. Leave off.